I-EFF ayigobi phondo kwilingelayo lokuzama ukunyanzelisa umongameli Cyril Ramaphosa asuke ofisini ngokujikeleze umba wePhala-phala. The EFF will approach the courts of South Africa to compel the South African Reserve Bank, the South African Revenue Services, the Financial Intelligence Center, and Ramaphosa to honestly answer to all the questions we have sent to them. Lombutho uthi uzawuchochela inkundla zamatyala ngelifuna unyanzelisa iParliament ukubana yenze uphando gabalala ngezitholo zolwaphulo mthetho esijamelene noRamaphosa ukuqinisekisa ukubana uyasuke ofisini. The EFF will approach all political parties in Parliament, including the ANC, to engage on a motion of no confidence against Cyril Ramaphosa as a president of South Africa. Lombutho uthi unoluvo lokuba lo kaRamaphosa kanasizathu sokuba angafuni ukuphendula izitholo ajamelene nazo ngaphambi kobana afunyanwe netyala. Kubonakala ngathi usaza konyuka umgama ngakumongameli Cyril Ramaphosa ukuba ngabe i-EFF yaphumelela kwelinyathelo layo lokuzama ukumdudulela ngaphandle kweofisi besebenzisa iParliament. Akwaziwa ukuba yawuzala nkomoni na. Abongile Dumako. Iindaba zeSABC eGauteng.